Mina olen Hiia Põldma ja töötan Pärnumaa Kutsehariduskeskuses. Olen teeninduse eriala kutseõpetaja. Täna räägime siis salvrättidest. Salvrätte on kasutatud juba ammustest aegadest. Kaua aega enne seda, kui kahvleid polnud veel leiutatudki. Lauale toodi sõrmeloputuskausid, millesse sai siis käsi kasta ja peale seda salvrätti kuivatada. Lauakatmise arenedes sai salvrätid kindla koha laual. Salvrätid kaitsevad riideid, kui nad on asetatud kokkumurtuna sülle või siis tupsutatakse sellega suud enne klaasist joomist, et sinna ei jääks jälgi. Istumisega laual võib siis salvrätti asetada kliendi ette, vasakule poole, leivataldrikule või üldse leivataldriku asemele. Kui salvrätt volditakse taskuks, sinna sisse saab asetada noa ja kahvli, siis see asetseb sööja poolt vaadatuna paremal pool. Voltida võib ka klaaside sisse, kasutada rõngaid ja paelu või kombineerida menüüga. Kasutame riides salvrätte suurusega 40 × 40 cm ja väga pidulikel laudadel lausa 50 × 50. Tänan teid kuulamast ja kellel tekkis nüüd suurem huvi teeninduse eriala vastu, see on oodatud meie kooli õppima.